Текех черетре тӑрса вӑхӑта ирттермелле мар. Ку е вӑл тухтӑр патне аякри больницӑна ҫӳремелле мар. Тӗп хулари пӗрремӗш ача-пӑча больницин Афанасьев урамӗнчи филиалӗ тӗп юсав хыҫҫӑн савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура уҫӑлчӗ. Шупашкарти Мускав районӗнче ҫулсерен йыш хушӑнса пырать. Ҫакна тӗпе хурса поликлиникӑна юсаса ҫӗнетме йышӑннӑ та. Настя Шипеева кунта паян 5 уйӑхри пепкипе массажа килнӗ. Тӑватӑ ача амӑшӗ халӗ ыттисене никампа хӑвармасӑр пӗрле илсе килме пултарать. Кунта нумай ача, паллах, вӗсене кунта мӗнпе те пулин интереслентермелле. Халӗ вӗсем кунта выляма, мультфильм курма та, ҫемҫе дивансем ҫинче ларма та пултараҫҫӗ. Эпӗ халь больницӑра канатӑп тесен те юрать. Малтан кунта пӗчӗкскерсене педиатрсем ҫеҫ йышӑннӑ. Ытти тухтӑрсем филиалӑн тӗп корпусӗнче йышӑннӑ. Вӑл вара Ахазов урамӗнче вырнаҫнӑ. Больница аякра пулнӑран ашшӗпе амӑшӗн такси чӗнме те тивнӗ. Ку вара кӗсьене ҫӳхетет. Виҫӗ-тӑватӑ уйӑх каялла кунта килнӗ пулсан условисем япӑхрахчӗ. Паянхи кун кунта пӑхсан питӗ хитре. Анализӗ те кунта, диспансеризацине те кунтах тухма пулать, физиотерапи енӗпе те кунтах лечени илме пулать. И сотрудниксем валли эпир ӗҫлемешкӗн условисем питӗ лайӑх туса патӑмӑр. Йывӑр пурнӑҫпа пурӑнаканнисем те кунта килме пултараҫҫӗ. 5000 ача паян ку поликлиникӑра пирӗн тухтӑрсем патне килсе сипленме пултараҫҫӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пӳлӗмсене пӑхса ҫаврӑннӑ май республикӑра ҫынсене пахалӑхлӑ медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтересси патшалӑх тӗллевӗ пулнине палӑртрӗ. Ҫулсерен чӑн-чӑн сывӑ ача-пӑча шайӗ ӳссе пырать. Ку мана савӑнтарать. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесессӗн ашшӗ-амӑшсем те ачисене юратни пирки урӑхларах пӑхаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне медицина паянхи куна вӑйланнӑҫемӗн вӑйланса пырать. Виҫҫӗмӗш, тӗрлӗ тӗслӗ томографсем, ҫӗнӗ томографсем илнӗ майӑн эпир ача пӗчӗккӗ чухнех мӗнле унӑн чир пур, ӑна чирне тупса медицина работниксем диагноз лартса вӑхӑтра сыватаҫҫӗ.